Hola YouTube, hola, bienvenidos a mi canal de YouTube al día 29 del reto de 100 burpees en días. Muchas gracias a todos, a los que se han suscrito, a las nuevas personas que están aquí y verme, especialmente a las personas que me han comentado. Les prometo que ahorita no me acuerdo los nombres, pero me lo apunto y les doy un agradecimiento personal a cada uno porque en verdad sus comentarios me han ayudado mucho. Muchas gracias por tomarse el tiempo, la verdad, de comentar, de corregirme, de aconsejarme, a pesar de que pues soy una desconocida. Obviamente yo sé personalmente que no soy bien, que no hago, tal vez, como lo he dicho en los otros videos, soy una principiante que tal vez no hace las cosas excelentemente bien, o literal no soy una chica fitness ni nada de eso, simplemente es algo que me propuse y quiero llegar a hacer hasta el final. Por eso es que pregunto por consejos y en verdad créanme que los tomo en cuenta. Muchas gracias porque sé que pues toman minutos de su día para comentarle, para hacer un comentario muy detallado y explicado a una desconocida, y eso es demasiado importante. Tomo en verdad en serio muy en cuenta los comentarios y estoy pendiente a cuando me comentan y pues trato de responderles a todos y les agradezco mucho. Ya estoy tomando 2 minutos para agradecer, pero en verdad muchas gracias. Muchas gracias por suscribirse, muchas gracias por comentar y muchas gracias por tomarse el tiempo principalmente de corregirme. Porque en verdad no solo quiero hacer algo por hacerlo, yo quiero hacer las cosas bien y lo intento cada día. Y por eso son 100 días, porque yo sé que apenas vamos por el día 29, pero pues el final, la meta es hacerlo, pero hacerlo bien, ir un día a la vez. Así que muchas gracias, no les quito más su tiempo, voy a empezar y en verdad muchas gracias. Ok, vamos con 10 y una. Ahora tengo una mantita para que no haga tanta bulla, una, y dos, para que tal vez cuando salten no se sienta tanto, no sé. Bueno, no sé, estoy tomando en cuenta sus comentarios y pues sigan comentando si ven algo que puedo mejorar, créanme que lo voy a intentar hacer y lo voy a hacer. Obviamente voy un día a la vez, pero estoy aquí y los tomo en cuenta y gracias a ustedes por estar acá. Okay. Y son literalmente casi las 12. Esa es otra razón por la que por la que estoy usando la mantita, pero no quería que pase ese día. Y no quería también que pase este video sin decirles que gracias. Vamos con 10 y una.
Uf, créame que lo que más, me cuesta, como repito, es controlar mi respiración. Siento que es parte muy importante de hacer el ejercicio bien, pero aún no lo logro. Y tomé el consejo de ir a correr y correr con la boca cerrada para poder lograrlo. Pero por hoy, créame que lo estoy intentando. Sé que debo mejorar. Lo entiendo. Pero el simple hecho de que lo estoy haciendo y que en verdad, lo estoy haciendo todos los días, la satisfacción mental, más allá del cansancio físico, es, es buena. Así que hay que hacer lo que hay que hacer, bro. Seis. Vamos por la mitad.
Al menos hoy no me dio náuseas. Hay días en los que siento que quiere salir otra persona de mí. En mal sentido. La verdad no sé qué pasó acá con mi cerebro, porque confundí todo, literalmente todo lo confundí. Pero ahí tocaba la serie de 4 y 7 porque recuérdense que estamos haciendo la pirámide, entonces vamos sumando, vamos haciendo una de muchas y luego restando y así, ustedes me van a entender, pero no sé qué pasó en realidad, fue no sé, mi cerebro está muy cansado. Por 4. Yo digo, vamos por 4, pero ya había hecho 4 y luego hice 5 y luego... Pero en mi mente lo estaba haciendo todo bien. No sé qué pasó, pero siempre me pasa, me confundo. Por eso es que siempre necesito usar mis libretitas. Así que, pues eso. A veces me emociono. Un traguito de agua. Perdón que este video se esté haciendo tan largo. En este punto de la rutina, cuando ya es el final, no les voy a mentir, es como mucho, no sé, mi cuerpo como que raro. Me siento súper cansada y me duelen las piernas y me cuesta respirar. Es como, yo siento que el cansancio acumulado, o tal vez es que, no sé, me siento como súper pesada, como ya me cuesta saltar. Obviamente no voy a rendirme, pero se siente como que me quema literalmente las piernas. Vamos por 3. Gracias. Gracias por llegar hasta aquí. Gracias a las últimas personas que se han suscrito. Recuérdense que tengo un premio para fin de año. Así que comenten si lo quieren. Para uno porque ya de que son un montón.
Como dice Artemis, es mejor paso lento pero seguro. Así que tal vez me tarde un poquito más en hacerlas, pero quiero cuidar la técnica lo más posible por mi salud física, por el ejercicio y por, como les dije al principio, si vamos a hacer algo, vamos a hacerlo bien. Vamos con los últimos. ¿Y ustedes qué hicieron hoy? ¿Ya hicieron algo hoy? Vamos con las últimas 10. Créanme que todo el video yo quisiera ponerles una canción así como bien motivadora, que los haga querer levantarse y ponerse a hacer algo así como inspiradora. Pero es que lo intento, pero YouTube no me deja, me pone como copyright y me bloquea el video. Y pues ya nadie lo va a poder ver, así que les voy a hacer mi propio beat como lo que pasa en mi mente mientras lo hago, como pa pa chucu chucu bla bla chucu pa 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 ti ti lu ti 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 lu ti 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 lu ti. This is Marlene, let's go Marlene. Ti ti lu ti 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 lu ti. Día 29. Muchas gracias por ver. Muchas gracias por comentar. Muchas gracias por estar aquí. Besitos a sus papis. Besitos a sus mamis. Hasta mañana.